Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini January ni 17 tlawngkai ni nga zan ahcun leitlun pumhuap Ngawn Council, NUC in CNF parah thusuah khauh zet an tuah. Mizoram palik ih ralthuam kaihmi CNF ta a si lo, tiah Salai Htet Ni in a rel. Myanmar ram thuthang khaikhawm ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Leitlun pumhuap Ngawn Council, NUC in CNF parah thusuah khauh zet an tuah. Ngawn Unions Council, Ngawn Aphuaihchoh Council, Chinland, Falam District, Ngawn Region tiah an logo le an seal thawn official letterhead in thu an run suah ih, Ngawn Unions Council thusuah number pahnihnak 2025, ni thla 2025 January ni 17 ni. A pakhatnak, Ngawn Unions Council, NUC hi 2002 thla 9 ni 10 ah Falam District Ngawn tlangtluan hmunram le Ngawn khua pawl hrambun in Ngawn hrinhnam zate aiawh ih khaikhawmtu pawlkom tiah rak dinmi a si. A pahnihnak, dothlengnak lailak caan sungah Ngawn hmunram ih khuatin mipi ukhruai awknak fehphung cu The Chin Act dan vekin Ngawn Union Council ih hohanak hnuai ah Ngawn hmunram ih thuhla a tum bik ihsin a te bik tiang ṭuanvo la ih hma kan rak laknak hi kum 3 a kim cuarco thlang. A pathumnak, cuti ih Ngawn Union Council in Ngawn hmunram le Ngawn hrin pawl ih thuhla ziangkim ih ṭuanvo kan rak lak rero lai ah Ngawn mino hrekkhat cu CNF, CNA in hmang ṭangkai in Ngawn hrin hmin keng ih ralthuam kaibu pakhat suak dingah sumpai pe in voi tampi an rak zuam thupnak hi kannih Ngawn Unions Council cun hrinhnam karlak ih duh um lo zetmi hmuh thiam lo awknak le buainak a suak thei ti kan rak hmuh cia ruangah Ngawn hmin keng ih hriamhrei kai nan tirhfung vulh lo dingah CNF, CNA hnenah 2024 March thla ni 28 ah voikhat, Chinland Council hnenah 2024 June thla ni 13 ni ah voikhat theihternak ca kan rak lo kuat zo a si. A palinak, asinain Chin Brotherhood ih Falam le Mindat Operation hmala ding ih an timtuah rero lai caan cu tikcu remcang ah rak la in Ngawn ram sungah CNF, CNA camp um thei dingin 2024 October ni 4 ihsin November ni 2 karlak ah siseh, November ni 14 ihsin ni 25 karlak ah siseh, December thla le January thla ti pawl khalah CNF, CNA le Chinland Council ih kut hnuai ralkap pawl cu tirhfung ah hmang tahratin voi ziangmaw zat kan karlak ih in ra ṭhenṭhek dingah pawl sawm dingin nan run thlah a si. Panganak, cuih ruangah SAC um nawn lo ih a zalenmi Falam District Ngawn hmunram sungah hin CNF, CNA Council acozah kut hnuai ih nan ralkap pawl hriamhrei rinsan in Ngawn hrin karlak ah lungrual lo ding ih ṭhenṭheknak, Ngawn khuakhat le khuakhat karlak ih hua aw ding ih tukforhnak, a thupte ih dunglam ihsi paisa pe tahratin nan kut hnuai ih Ngawn hrin hriamkai pawlkom pakhat din ding ih sawmdawl thapeknak, zonzaite ih lo a thlomi mipi vangtlang pawl parah nan thuneihnak le lalnak ra langter ciamco le Ngawn hmunram sungih a ummi mipi pawl ih duhnak le remtinak tel riai lo ih CNF le CNA kut hnuai ih ummi ralkap camp ra ret tum ih nan zuam reromi cu dokal in kan dem a si. A paruknak, tuihnu lamah Ngawn hrinhnam pawl umnak Ngawn khua le ram ah hin ralthuam thawi mipi pawl a hringhro zawng ih pawl sawmnak, politics boruak ra hainak le Ngawn mipi karlak ih ṭhenṭhek awknak, lungrual lonak thlen ding zawngin voikhatte hman hma run la ih run tuah nawn lo dingah Ngawn Unions Council cun lo theihter nolh sal in thu kan suah a si. Pawlkom seal an suh ih a hnuai ah Ngawn Unions Council. Thil thleng le thil cangmi a si dan vekvek in kan run than a si ih comment zianghman kan pe bet nawn lo ding. Tualsung thuthang pahnihnak, Mizoram palik ih ralthuam kaihmi CNF ta a si lo, tiah Salai Htet Ni in a rel. India ram Mizoram State, Mamit District nitlaknak lam Phaileng Palik Station ram sungih Saithah khuahnar ah January ni 15 ni ih Mizoram palik le CID pawl ṭangrual ih operation tuah in an rak kaihmi CNF hruaitu telnak mi panga kut ih ralthuam kut thin ih an kaihmi pawl cu CNF spokesperson Salai Htet Ni in CNF ta a si lo tiah Chin World Media hnenah a rel. An kaihmi panga khal an zaten CNF member an si thluh lo. CNF sungtel pakhat cu a tel, asinain CNA ahcun a tel lo. Ralthuam pawl khal kha CNF ta a si lo tiah a rel. January ni 15 ni ih Mizoram palik le CID pawl ṭangrual operation ih an rak kaihmi ralthuam pawl cu AK-47 meithal zun ruk, AK meithal ziandawng 10050, cun ralthuam teneuh dang pawl an si. Mizoram Police ih statement sungah cun Myanmar ram sungih hriamkai pawlkom pakhat a simi CNF luban an telnak tuiṭum ralthuam an kaihnak hi dan lo ih hriamkai pawlkom donak operation ih hlawhtlinnak langcu zet a si. Kaihmi pawl thusuhnak ihsin tui an kaihmi ralthuam pawl hi CNF le Bangladesh ramri Chittagong ram ih cangvaitu Chakma hriamkai United People Democratic Front, UPDF-P, karlak ih ralthuam dawrawknak thil a si, tiah Mizoram palik cun an ngan. Mizoram palik cun tuvekin kan ram sungah dan kalh ih ralthuam tolnak hin ramsung sahimnak le remdaihnak a hringhro in a tibuai vivo thei. Curuangah Mizoram Police cun Mamit District Phaileng palik sakhan ah thubuai ngan lut in ralthuam tolthupnak ih hnawihnih aw pawl zingzoi suak thluh dingah hma kan la peh vivo ding, tiah an rel thu The India Today media cun an tarlang a si. Ramsung thuthang khaikhawm tawi famkimte run than ka zuam ding. Khin U peng Shuikute Suh khua SAC le Pyusawṭhi rual in an ur. Sagaing ramṭhen Khin U peng Indaingci Oksuh sungih Shuikute Suh khua cu SAC ralkap le Pyusawṭhi rual in operation in an va luhhnawh ih mipi inn pawl an ur, tiah tualsungmi pawl in an rel. Hi ṭum SAC operation hin Shuikute Suh khua cu January ni 17 ni zinglam vanghlan nazi 4 hrawng ihsin an luhhnawh ih inn 13 rori an ur, tiah thei a si. Shuikute Suh khua hin SAC kut an tuar ngun zet ih tuiṭum hin an khua voili ur an tonnak a si. Yizachu peng ah SAC in pound 500 bom pahnih an thlak, tualsungmi pahnih thi in pathum in hriam an ngah. Mandalay ramṭhen Yizachu peng ih Tagawng khua cu January ni 16 ni zan ihhmuh thawt laifang zinglam nazi 1 hrawngah khan SAC jet fighter in pound 500 ih rit bom pahnih a va thlak ih khuasungmi pahnih thi in pathum in hriam an ngah, tiah dothlengtu mipi pawl in an rel. Tuiṭum SAC kut tuar ih thitu hi kum 16 mi tlangval note le kum 55 mi pacang pakhat an si. Myawaddy Kawkrai ih PDF pawl in SAC operation kut ih an lonmi ralthuam pawl an pholang. Karen ram Kawkrai khuapi ihsin Myawaddy lam pan ih hmunram run nortu SAC operation kawlam pakhat cu January ni 12 ni ah khan PDF Strategy 32 ṭangrual operation in Kawkrai peng sungih Dawna tlang hnuai an thlen fangah an rak nam ih SAC Aungzia operation kawlam cu an ṭekvai thluh, tiah thei a si. Hi ṭum ih SAC ralkap pawl hnen ihsi an lonsakmi ralthuam pawl cu tuini ah pholangnak an run nei. Hi ṭum Strategy 32 operation ṭangrual ah hin Chedit Net Operation, Cobra Operation, Venom Operation pawl lungrual in an rak dokhawm ih mipi ralkap lam cu tuahmawh aw an um lo, tiah an than. Mandalay ah kum thar hnu ih mino an kaihmi 122 an kim zo. Mandalay khuapi sungih vengṭhen pasarih ah January ni 1 ihsin ni 15 karlak thlahrek sungih SAC in hranhram ih ralkap dingih an kaihmi mino hi 122 an kim zo, tiah Mandalay Tapeih Inn Asuh cun tuini ah thu an suah a si. SAC pawl in hranhram ih ralkap dingih an kaihmi mino pawl hi Aungmi Zanta veng ihsin mi 19, Chiang Ih Tazan veng ihsin mi 15, Maha Aungmi veng ihsin 17, Chiang Mya Tazi veng ihsin mi 19, Piji Takhun veng in 19, Amarapura veng ihsin mi 18 le Patengci veng ihsin mi 15 ti pawl an si. A rei hlanah Pu Ṭa U kan kap ding, tiah Khakabu PDF in mipi an theihter. Kachin ram ih Pu Ṭa U hmunram cu a rei hlanah kan kap thlang ding a si, tiah Kachin Independence Army, KIA thawi ṭangtlang Khakabu mipi ralkap KPF in mizan ah khan mipi theihternak an nei. Khaunglan phu le Pu Ṭa U hmunram ah hin dothlengtu mipi ralkap pawl hi duh vekin an cang ṭha thei hrih lo ih SAC lamṭang ih propaganda thehdarhtu pawl khal in hi hmun ih mipi ralkap pawl hi an rin um lo ih rualpi hriam ngah khal an tan men tiah zuarthlai in thu an thehdarh a si. Bilin peng ih tlawng in SAC drone in bom an thlak. Karen ram Bilin peng ih Tagilawng khua tlawng inn cu mizan January ni 16 zan sim hnuah SAC ih suicide drone timi thihcilh drone in bom pahnih a va thlak tiah thei a si. Zan thil a si ruangah mipi tuahmawhmi a neih le neih lo cu theihhliah a si hrih lo nain SAC lam hin mipi menmen le tlawng inn pawl an bat hrim ruangah hin khuanu khuapa pawl lungphang in tlawng an pit hrih tiah thei a si. Yangon khualipi sungih Tinganjun peng Saleng Minsaung Kahji veng cu SAC in tuizing January ni 17 zingpit ihsin inn khat hnu inn khat lut suak in mino an kai ih hranhram ih ralkap lak luh dingah mino 10 an khawm tiah thei a si. An nu le an pa pawl in lungphang in venglal inn ah an va dawi thlun nain ziang thu hman an rak khirh lo. Tuizing ih mino an kaihnak ah hin veng sung ihsi suah theinak zinka pawl hmuahhmuah cu ralkap mawtaw panga rori in an kham ih a veng in an hup a si. Tuizing SAC in hranhram ih ralkap lak ding hrang mino an kaihmi lakah hin phunsang tlawng kai rero lai khal an tel. Shan ram Nansan peng ah Shan hriamkai pawlkom pahnih a simi SSPP le RCSS cu mah le mah an kap aw tiah thei a si. Shan Ṭuṭayi Party, Shanpi Tamaraw SSPP, SSA le Shanpi Pianle Ṭhuṭhawngyi Kawngsi, Shanpi Tamaraw SSPP, SSA tei pahnih an kah awk ruangah hin Naunghi Ohsuh sungih Hukhu, Wanpam, Komse, Nammu, Nam Auh khua ih mipi pawl cu ral an tlan tiah thei a si. Naunghi Ohsuh sungah hin eka 500 luan lungmeihol laihnak hmun nga a um ih, cuih lungmeihol laihnak khur pawl ih siah lak dan ding relrem thei lo ruangah SSPP le RCSS hi mah le mah an kah awknak a si. Ciankhin peng sungih khua pathum ah SAC in mipi mawtaw, datsi pepa nga le hlawnthil pawl an lonsak. Irrawaddy ramṭhen Ciankhin peng sungih Ṭhengpin Myaung khua, Saba-U khua le Pu Suh Ci khua cu January ni 13 le ni 14 ni ah khan SAC pawl in a san le vang um loin an luhhnawh ih, khuasung mipi neihsiah mawtaw, datsi barrel nga le an hlawnthil pawl an lonsak tiah thei a si. Yangon khuapi sungah nikhat thil thu ah nam ih dawh awknak ṭum hnih a thleng. Tini sun January ni 15 ni ah khan Yangon khualipi sungah nikhat thil thu ah nam ih dawh awknak ṭum hnih a thleng a si. Dawpung Township Zia Tiri veng ih kum 36 mi taxi driver Ku Caw Caw Han timi a si ih, a hngawng le a awm ah hmun riat lai nam ih dawh a si ih, tlawmngai pawlkom pawl in sizungpi ah an tlanpit nain a nunnak a liam. Mayankung peng vengṭhen pakhatnak Tamaing Tit lamzin palinak ih um kum 50 mi pacang pakhat khal a hngawng le a awm ih nam dawhnak hriamhma in amai inn sungah a thi cia in an va sar a si. A ruang cu Insein Civil Hospital ah an fehpi ih Mayankung palik sakhan ah Penal Code upadi Article 302nak in thubuai ngan luh a si. Na rak thei dah ngelcel maw? Ni heltu leilungpi pariat lak ih kan leilungpi telin a dang pasarih cu keh her in kan her ih Venus planet amah vialvial khi nazi feh dan vekin vorh her ih her um sun a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan comment, like le ziangkim hi kan lo reply kher lo khalah beisei zetin kan lo cuan ringring a si ti kha ka rel duh. Nan zaten mangṭha sun ṭha uh law.